Peubuet sunat untuk menutupi yang kurang-kurang dalam wajib. Nyan keunan iwoe. Kon peubuet sunat itu wajib. Ya wajib tetap wajib, sunat tetap, ci na kalon takrif wajib. Nyang keu wajib, yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai meurumpok dosa. Nyang wajib. Nyang geukheun sunat, yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Meunyoe wajéb, tapeubuet dapat pahala, tatinggai desya. Meunyoe sunat, tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Ha, nyan kan beda dua. Maka jih pane mungken peubuet sunat itu wajéb. Jiôh item nyan. Takrif mantong ka beda. Nyan meunan, buka lé mak, salat. Jadi, seumbahyang buet tuboh limong, seumbahyang limong. Insya Allah, tawoe inoe bèk lé tinggai-tinggai seumbahyang. Beuseuring mak baca, ayah baca doa nyoe, "Allahumma la tada' fina syaqiyya wa la mahruma." Nyan doa bèk tinggai seumbahyang nyan. "Allahumma la tada' fina syaqiyya wa la mahruma." Ya Allah, neujadikan lôn ureueng bèk tinggai-tinggai seumbahyang, ya Allah. Baca doa nyan. Alheuh nyan buet lidah limong. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil. Na tom zikir. Nah, duek-duek di rumoh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya, buet lidah. Ka na padum? 10. Limong teuk. Ya Rasulullah, buet tuboh ka na seumayang, buet lidah ka na zikir, buet até teuh limong teuk, meunyo toe ngon syeuruga jiôh ngon neuraka. Buet até cinta di gata limong droe agam lam donya nyoe. Peurtama Nabi Muhammad, keudua Abu Bakar, keulhèe Saidina Umar, keupeuet Saidina Utsman, keulimong Saidina Ali. Nyoe tapeubuet maulid cinta keu soe? Keu Nabi Muhammad. Ma ayah, Aminah ibunda Nabi. Aminah ibunda Nabi. Watèe meungandong keu Nabi, dalam buleuen keu buleuen lam kandongan Aminah Rasulullah, geutreun nabi-nabi geujak peugah khabaran. Nyang peurtama Nabi Adam treun. Pakon han Nabi Nuh, pakon han Nabi Isa, pakon han Nabi Ibrahim, pakon Nabi Adam phon treun bak Aminah geujak bri khabaran. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe rasul. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe nabi. Ya Aminah, lam kandongan gata sidroe panghulèe alam. Apabila singoh aneuk gata lahé, wahai Aminah, taboh nama Muhammad. Pakon Nabi Adam geuyue boh Muhammad bak Aminah? Kareuna nabi nyang peurtama kalon meutuléh lam syeuruga nama nabi deungon nama Allah, Nabi Adam. Nabi Adam kalon syeuruga. Jadi bak pintoe-pintoe syeuruga meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Maka Nabi Adam inong geuh, maka geupeugah bak Aminah, "Ya Aminah, meunyoe lahé aneuk gata, taboh nama nyang beunama Muhammad, kareuna geukalon bak bintéh-bintéh syeuruga nama Muhammad." Sidum nan keutinggian nyan Nabi. Sampai neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum," hana sempurna iman salah satu kamu, apabila leubeh tacinta ibu bapak daripada lôn, leubeh kacinta suami daripada lôn, leubeh kacinta istri daripada lôn, leubeh kacinta jabatan daripada lôn, leubeh kacinta pangkat daripada lôn, tidak sempurna iman kamu, kheun Nabi. Dum leubeh galak teuh keu mak keu yah hana sempurna iman tanyoe. Galak teuh keu jabatan hana sempurna iman tanyoe, sabab keu Nabi hana tagalak. Uroe kiamat hana pat tacari laén cuma Rasulullah, nabi laén peuleueh droe mandum. Maka jih sahabat geucinta keu Nabi luar biasa. Setiap Nabi neuéh, neubeudôh para sahabat, ureuëng-ureuëng dekat deungon Nabi geujak theun reuôh Nabi. Nabi geubeudôh geutanyong, "Pakon ka theun reuôh lôn, ya Rasulullah?" "Lôn cok reuôh droeneuh, lôn boh lam minyeuk wangi lôn, supaya mangat wangi minyeuk wangi lôn." Ru'uh Nabi bisa wangi minyeuk wangi. Nyan ru'uh Nabi. Ru'uh Nabi bisa wangi minyeuk wangi. Alian sahabat watée Nabi geurudah ie babah dahak, geutampong ie babah Nabi lé sahabat neuboh bak muka, kareuna ie babah Nabi leubeh wangi daripada seumeubak kasturi. Nabi Muhammad ma, Nabi Muhammad adalah nabi akhir zaman, khatamin nabiyyin, penutupan segala nabi. Meunyoe cinta keu Nabi leubeh hayeue cinta-cinta para sahabat. Makanya geuutamakan bagi tanyoe salawat nyang banyak. Allah geuyue seumayang bak tanyoe, Allah hana seumayang. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah hana puasa. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah hana haji. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah hana zakeuet. Tapi Allah yue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi, leubeh awai Allah peubuet. Nyoe kan? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi, ya ayyuhalladzina amanu, hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat, seulaweuet malaikat keu Nabi geupeunan maghfirah, seulaweuet tanyoe keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Dari Allah, rahmat. Dari malaikat, keampunan. Dari tanyoe, doa. Seulaén tanyoe, tasbeh. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Sini bayangkan. Bék ilée tapeugah 10 goe, sigoe mantong geubalah lé Allah. Oh ya Allah. Nyoe 10 goe. Meunoe takheun, "Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Nyan keu Nabi sigoe, 10 goe geubalah lé Allah. Meunoe mak. Na ureuëng kaya dermawan that-that lam gampông nyoe. Kaya that, tapi kurang akai. Dermawan that-that. Geujak meunasah buat pengumuman. Pengumuman, soe mantong hamba-hamba Allah, khususnya gampông nyoe dan gampông-gampông nyang laén, neujak keunoe rumoh lôn, neumé breueh saré, neupuwoe 10 aré. Nyan deungon kheun. Pengumuman, ubena masyarakat gampông nyoe dan gampông-gampông sekitar, neumé breueh keunoe rumoh lôn siaré, watée neuwoe, neupuwoe 10 aré. Nyan na nyang mumang duek keudroe. Igob nyang ureuëng inong ban geudeungoe, oh ya Allah. Beuh breueh gob ka mudang. Ka pih mudang breueh kah saré, keupeue ka eu pengumuman kiban meulasah hai. Peue pengumuman saré geuyue ba 10 aré ipo laén. Na nyang cok ureuëng sak-sak, sak-sak ya. Jok ju saré ka puwoe 10, jok saré puwoe 10. Tapi na nyang duek mumang. Igob beureuboh-reuboh nyang duek rot. Nyang duek rot. Lôn tanyong, nyang duek nyan peue bangai, peue dungu, peue tai? Hah? Hai geuyue mé saré, geuyue puwoe 10. Soe le mé ngon puwoe? Le puwoe, tapi peue jak hana jak? Hana teupeue. Nyoe meusuron jak man. Bék lé, nyoe malam nyoe mé saré meunoe. Nyoe malam nyoe ka awak mé saré meunoe. Watée woe? Puwoe 10. Watée woe, ya keubunoe teuh geudong meunoe. Nyang geudong bunoe geuyue dong mak mandum nyang geukheun lé Nabi. Nabi ka na geuduek ngon sidroe ureuëng. Tiba-tiba ureuëng nyoe na trok komandan geuh. Tuan panglima awaknyan trok. Kheun Nabi, "Qumu, qumu ila sayyidikum, qumu ila sayyidikum." Berdiri kamu menyambut ketua kamu. Geuyue beudôh nyang bak ketua. Teuma meunyoe tanyoe nyang leubeh tabeudôh soe? Meumak teuh mantong jak payah tabeudôh, lakoe jak mantong payah tabeudôh. Walaupun hana beudôh. Nyan lakoe tamong-tamong ju. Bu lé ma. Keu lam hari. Nyang keu dua krek, bèk neu'uek mandum, bèk neu'uek mandum. Jangankan ibeudôh, iuek nyoe. Maté lakoe keuh hana jeuet-jeuet, dek trép maté keudroe dalam rumoh nyan. Peue teupeuna masalah that, masa ibu masak nyan ka keujeuet nyai teuh. Iuek, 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 pada beurot. Ya, gohlom kawén keu nyoe suleueng suapin. Meunyoe malam phon, duek lam kama, pane sineuk meukeumah bu, icok lom, masih keunoe bacut teuk. Ipinah ada meukeumah bak bibi. Engka na aneuk mupeuek pane, dia teubiet bu abang sampoe abah. Wék keunoe, wék keudeh, malèe tam bacut. Bu-bu abah. Ya awak icok, dudoe ka icok lé. Aku meunan, ya hidup kiri. Ma, tiep-tiep maté keudroe mandum. Ah, mana? Jadi nyang paleng peugah, nyan ureueng nyang intat. Watèe beudôh meunoe seulaweuet. Keupada kaum mak, kaum ayah beudôh seulaweuet keu Nabi, beudôh mandum dong. Nyan teuntang tak keudang mantong, hana kheun. Ayah-ayah nak meunoe. Makanya ureueng watèe geupeuék yue baca seulaweuet, seulaweuet tabaca nyang jeuet geubaca lé ureueng miyueb. Lagèe teungku baca bunoe jeuet tabaca. Ladôm tateupeue dah. Bèk lé nan droe, lôn mantong lé droe hana teupeu. Lôn mèt-mèt ti bèk hi tabangai lôn. Lôn mèt-mèt abah uri eu teulông na mèt-mèt. Payah kuteupeu dah lé peue keu teungku nyan. Maka jih minimal watèe seulaweuet baca doa, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajha sururi." Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Nyan baca. Mandum nèk jeuet kheun. Nyan teungku nyan pih ramai-ramai droe geupeue. Salatullah. Geugak cigak kheun, tapi nèk. Ini Allah. Teungoh geudong plak duduek. Kheun ureueng nèk bèk neuduek, hana kuduek, duduek keudroe. Hai geudong. Makanya beudôh nyoe bagi-bagi nyang mampu beudôh. Kadang-kadang mudarat nyan hana geupaksa. Ha, meunan. Makanya seubut seulaweuet. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Ha, lagèe meunoe, lagèe meunoe. Tamè breueh saré, tapuwoe 10. Nyoe malam nyoe peuteumé. Saré, watèe ôn teuh, ék na puwoe teuma. Hom nunggu ék na roh teuma. Kiban na roh saat nyoe teungoh tabaca sama-sama. Sigoe mantong keujeuet watèe tajak u Madinah. Nyoe ka lheueh jak Madinah nyoe. Malom, ya Allah. Na rindu jak Makkah ma? Na rindu jak Madinah? Jangan payah tanyong, kok brat rindu lôn. Teungku seumula ipo kapai insan beulung di dalam. Tapi Teungku, nyang bèk nipeubloe nyang keumeuh. Kiban cara Makkah peuleupah, Madinah peuleupah, meuh bèk peubloe. Hana cara. Tajak u Madinah, mak, ayah langsung trok keudeh bak Sahibul Makam. Di Madinah na kubu Nabi. Langsung tajak bak raudhah, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Seunang tanyoe até ka meurumpok ngon Nabi langsung. Sabab Nabi kon hakikat meuninggai, perpindahan alam. Maka geukheun hadrati. Kana lagèe teungku-teungku geupimpin samadiyah rumoh mak, rumoh ayah, teuka teungku kiban kheun, "Ila hadratin Nabiyil Mustafa," ya kan? Hadrati nyan udép, meunyoe ruhi maté. Watèe geuseubut keu ayah tanyoe kiban kheun teungku, Ila ruhi Teungku Fulan bin Teungku Fulan fil kubur. Jadi beutôi-beutôi maté nyan. Watée bak Nabi hadrati, maka jih Nabi kon hakikat meuninggai, perpindahan alam. Maka jih meunyoe tateumé jak bak kubu Nabi langsung, bahagia tanyoe. Bantu kubu Nabi uku, ya Allah. Imam Maliki mak, na cinta Imam Maliki keu Nabi, na lagée cinta tanyoe? Ha, hana kabuet neuwoe mak? Hana, teungoh 10, teungoh 12, wajéb. Duek ju lé, na peuén duek kan? Eh, lôn dong. Na kuéh geutôk, keuman na pajoh? Hana, dak jih keu bungong mantong, hana pajoh. Ié ka biru usong, ban na jih. Hana peue. Panitia teunang mantong. Ha, teuk cok tanyoe peuduek lam moto. Ata jak keunoe nyang bubek lam moto. Bukan nama. Imam Maliki teugeujak nanggroe Madinah, han geuék ateueh kendaraan, takot-takot manyang geuhnyan jak deungon kubu Nabi. Nyan adab. Na eu adab Imam Maliki. Imam Maliki mujtahid mutlak, Bahrul Ulum, laôt ileumé, gurée Imam Syafi'i, tapi ngon Nabi cukup lagak geujaga adab. Han geuék ateueh kendaraan di Madinah, pakon? Takot-takot manyang gobnyan jak deungon kubu Nabi. Imam Maliki han geurudah ié babah seumbarangan di Madinah, takot-takot ié babah gobnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab. Imam Maliki peunah trok ureuëng rumoh geuh. "Assalamualaikum ya Imam." "Waalaikumsalam." "Ya Imam, ulôn kedatangan kemari ada sesuatu yang pingin ulôn tanyakan." "Boleh." "Apa?" "Tulông baca hadis Nabi keu ulôn saboh. Tulông baca hadis Nabi keu ulôn saboh." Kheun Imam Maliki, "Gét, tapreh siat." Imam Maliki tamong u dalam, geutuka bajée, geupakek bajée gamis, bajée jubah, pakek imamah, barô geupakek wangi-wangi, barô geuteubiet. Geuteubiet geuduek, peue kheun? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma seubatas geubaca hadis Nabi, bajée-bajée lagée bajée Nabi geuikot cuntoh. Nyan akhlak Imam Maliki. Ka jeuet na ulama sidroe teuk. Teungoh geubaca kitab, baca hadis Nabi. Tiba-tiba murid di depan ikalon kala iék lam bajée. Kala, kala itam nyang model cok ngon punggong likot. Tu di kala mah. Meunyoe limpeuen panyang gaki le nyoe kala, kala itam. Iék. Jadi ikheun lé murid, ka ikheun kala, kala iék ikab. Ngon hadis baca aju. Watée ka lheueh baca hadis, kheun lé murid, "Wahai Imam, kala jengking di dalam bajée droen, pakon hana peugah bak kamoe, meunyo kamoe pinah bék sampoe dikab droeneuh?" Peue geujaweueb, "Meunyoe lôn peugah kala lam bajée lôn, lôn teungoh lôn baca hadis, putôh haba, putôh peurkataan hadis gara-gara lôn peugah kala. Teungoh lôn baca hadis, lôn koh hadis, lôn peugah kala, hana adab lôn ngon Nabi. Bah dikab lôn keudeh, nyang nyoe bék putôh lôn baca aju." Nyan kiban geujaga. Geujeuet sisuai geuh Pak Camat, aneuk ikab lé uli. Gaya latih lôn jak peurayeuk ureuëng Nabi. Maka trok telepon, hana peue-peue, kana até keu Nabi hana soe tahu. Kana nyan langsong tanyoe kekasih Allah nyan. Nyang tapeurayeuk malam nyoe kon ureuëng biasa, maka jih hana maén-maén. Meunyoe ureuëng hana meukumat até ngon Nabi, nyan payah dipertanyakan ada apa dengan hatinya dengan Nabi. Karena na ureuëng cit nyang peugah, mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Padahai watée hadis nyang geutanyong, watée teuntang masalah mak Nabi, ijak ureuëng bak Nabi, "Ya Rasulullah, aina abi?" Kheun Nabi, "Finnar." "Aina abi?" "Finnar." "Aina abi?" "Finnar." Karena Nabi geukalon raut wajah ureuëng teuma nyan agak beda. Nabi ka geuteu'oh ureuëng, berarti nyan ka keucewa that na. So Nabi, "Inna abi wa abaka finnar." Bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Maksud bapak inan kon ayah. Paman. Karena tabbat yada Abi Lahab. Tapi na ureuëng cit nyang peugah, mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Cukup sakét tadeungoe. Hana umpat-pat até sakét. Beda tapeugah mak Nabi, ayah Nabi. Meuseue mak droe ni peugah nuraka kiban. Meuseue tarak neuwoe keu neudang lé umi peue, mak droe nuraka. Keunoe kajak aku thuk igoe keunoe. Sama kah sidah kah? Mama gok nuraka. Walaupun malong hana lagée nyoe hana ibadat, tapi ka culok-culok nuraka lé kah. Entah kah panitia nuraka. Nyoe mak Nabi pasal nuraka, kiban tutoe ureuëng nyan. Nyoe na lôn deungoe mak bak api lôn kalon. Cukup sakét. Kiban lé dan meurumpok ngon Nabi teungoh uroe kiamat lagi. Kiban na meuadab hana ngon Nabi. Man teungku kana hadis inna abi wa abaka finnar, makanya hadis beutôi. Meunyoe kira-kira gohlom tapaham, tatanyong bak ureueng paham. Teukanan tinggi hadis nyan, taloe lhèe nyan. Rencana jak mak keudroe. Nyan kan cok keudroe nyan, na rasa tacok keudroe teuma hana peureulèe ulama. Cit nyoe meulalu ulama. Pasti ulama han peugah meunan. Karena na ayat, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hamba-hambanya sebelum mengutuskan rasul. Makanya uroe nyoe tanyoe mak ayah tabaca istighfar. Istighfar nyan keu soe? Keu hamba-hamba nyang beurlaku nyang kana rasul. Meunyoe ureueng hana rasul, hana beurlaku istighfar. Maka jih Nabi ka meunah lakèe idin bak Allah, gak lakèe jak meudoa bak kubu mak. Allah kan geularang han geubi jak. Pakon? Karena hana payah meudoa, sabab memang hana lôn azeub. Hana beurlaku istighfar karena hana utusan, hana rasul udép mak Nabi, udép ayah Nabi hana rasul, geukheun masa ahlul fatrah, masa kosong rasul. Lheueh putôh ajaran Nabi Isa kosong, baru muncul syariat Muhammad. Syariat Nabi Muhammad nyan lam kosong nyan udép mak Nabi, lam kosong nyan udép ayah Nabi. Makanya mak Nabi, ayah Nabi hana geuazeub karena hana rasul, hana utusan. Makanya istighfar nyang tabaca nyoe beurlaku keu soe? Keu ureueng nyang kana geuutus. Tanyoe na utusan? Na, soe? Nabi Muhammad. Beurlaku istighfar hana? Beurlaku. Beurlaku istighfar nyoe karena ka geukirém utusan lé Allah. Berarti nyang beurlaku istighfar keu hamba-hamba nyang ka geukirém utusan. Berarti istighfar nyang hana beurlaku keu ureueng nyang hana geukirém utusan. Contoh mak Nabi, ayah Nabi. Makanya mak ayah Nabi Muhammad jangan main-main. Kekasih Allah. Kekasih Allah. Na malaikat di langit. Pengawal 70 ribèe droe, pengawal. Hayeue kan? Hana, sama gubernur hana soe kawal lôn hai. 70 ribèe droe pengawal. Tapi malaikat nyang pengawal 70 ribèe, rhot dari langit di likôt Bukét Qif keunan rhot. Geujak Nabi, malaikat Jibril bak Nabi dengan wajah senyum-senyum. Kheun Nabi, "Ya Jibril, laén that wajah goh nyoe senyum-senyum that." Kheun malaikat, "Ya Muhammad, lôn nak peugah khabaran nyang ajaéb bak droen saboh." "Peue, peue khabar?" "Lôn kalon malaikat sidroe dari langét pengawal 70 ribèe droe. Rhot geu likôt bukét. Adak lôn deungoe ilong su klik, su mo, su mo. Lôn kalon, kan ka gobnyan. Nyang geuteupeue ilong, ilong geuteupeue nyan. Lôn jak bak nyang tanyong, peue jeuet ka keunoe u yup. Geujeuet gobnyan, nyang keu ka rhot lôn. Pakon rhot, seudangkan geupeuduek langét, peue jeuet ka keunoe barôh. Hong ka rhot lôn. Peue seubab? Nyang keu malam Mi'raj, malam Mi'raj Nabi Muhammad geupeuék lé Allah keudéh u langét. Laén malaikat i langét mandum beudôh-beudôh, beudôh-beudôh, teungoh rukuk beudôh, teungoh sujud beudôh, teungoh ibadat-ibadat beudôh, kana lewat Muhammad. Ilôn hana beudôh. Lalée ngon ibadat droe lé lôn, hana kupike rayeuk lôn, sabab lôn peungawal 70 ribèe droe. Nyan leupah geuék. Trok u Sidratul Muntaha, lheueh geuteurimong ibadat nyang geupeutreun lé Allah. Lheueh geupeutreun nyan, lôn teungoh kudua rhot u yup keunoe. Geukheun lé malaikat nyang rhot nyan. Meunoe keu lôn, lakèe bak Allah ni peuduek bak teuh. Keu malaikat nyan, nyoe nyang salah tang brat nyan. Sabab Nabi hana beudôh. Nyang kiban mandum nyoe. Nyoe watèe rhot geuklik, watèe geuklik, berarti tanoh nyoe bulut ngon ie mata. Berarti brat ie mata geuh. Bulut tanoh. Di tanoh nyan bulut pun meujampu ngon darah lom. Berarti teubiet ie mata darah geuklik. Pakon geuklik, pat rhot. Teungoh geuduek rhot. Kheun meunoe ada bak Allah. Ni peuduek lôn bak thot. Mungkin kiban meunoe, masa bak nyoe salah. Bana ka geuklik-klik, malaikat Jibril geumohon, "Ya Rabb, ya Allah, nyoe malaikat nyoe sayeuep ka patah." Patah, sayeuep, sayeuep patah. Sayeuep ka patah, Ka geuklik nyoe, bumoe-bumoe ka meuleubô ngon darah. Allah si Maha Tahu. Nyoe geulakée beuneupeudeuh bak soe, ya Allah. Langsong Allah geuwahyu. Peugah siat bak malaikat rot nyan, yue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe. Yue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe. Nyak lôn peupuléh. Keu malaikat Jibril, yue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe. Geumeuseulaweuet aju. Lé geumeuseulaweuet, puléh sayeuep lagée that, dumpui woe lagée that, geupeuék lé Allah bak that lagée beudôh. Malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Malaikat geupeujeuet lé Allah hana nafsu, cuma na akai, geupeuduek ipat langét, peungawal 70 ribée goe. Kana hana geubeudôh sagai Nabi watée Mi'raj, ipat nyoe ho barôh rot. Tanyoe ho keuneuk rot. Da cadu. Inong agam lom, makan na, minum na. Tapi watée peurayeuk uroe lahé Nabi, han tateubiet keunoe tajak. Aléh keuho keuneuk rot singoh. Di malaikat cuma hana geubeudôh sagai, hana geubeudôh, ipat rot. Itanyoe tateupeue malam nyoe peurayeuk uroe Nabi, han tabeudôh lam rumoh, taduek taéh, tateupeue uroe nyoe peurayeuk uroe Nabi, han teusuet. Nyan padé lam blang nyang ka tapula, jeuet pané dari Nur Muhammad nyan padé, dari Nur Muhammad geupeujeuet. Breueh nyang ka tapajoh tiep uroe dari Nur Muhammad, peue hana meurasa jiwa tanyoe ilée? Nyoe roh nyang na lam badan, bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam, hana teurasa ilée. Maka jih mulod bék lakée péng. Kiban cit Teungku, peugah mantong, pengumuman uroe Senin mulod tanggai 5 buleuen 12. Meunyoe na reuncana neujok seudeukah, na lapor bu bak duson maséng-maséng. Nyang inan taeu soe trok. Ka uroe lasa ka trok sidroe. Assalamualaikum, salam. Teungku, pat balong seudeukah. Teungku, pat balong dua. Teungku, neutuléh bu bak lôn 20 boh. Trok sidroe teuk bak lôn 70 boh. Bak lôn 50 boh. Uma troh ureueng. Kheun Teungku Imum nyoe buku han lôt lé nyoe. Ho Teungku Imum tuléh yue payah jeuet. Troh bu uroe khauri, ya Allah, meutrok bu. Lheueh tabi khauri masyarakat umum mandum, leubeh peuék bu lam moto, ya intat bak pondok-pondok pesantren. Nyang mubazir kan han? Tapi meunyoe tapeugét rapat model lom nyoe, mulod péng watée sapo? Beuwah joh keadaan tatuoh tainong 50 mantong. Lakée kureueng lom. Ilôn watée lakée kureueng mulod keu Nabi weueh lom. Peue jeuet weueh teuh? Hai keu Nabi masa lakée kureueng, igoe itamah lom. Maka jih lôn ngeurasa nyoe mak-mak, mudah-mudahan tanyoe nyang ka trok keunoe beuistiqamah, beusayang keu Nabi, beugalak keu Nabi, beucinta keu Nabi. Tanyoe mak ayah ko jiôh dan tajak. Maté gohlom, kuburan gohlom, meuneutap lam kubu gohlom, seupôt kubu gohlom, hisab gohlom, mizan gohlom, sirat gohlom, syeuruga neuraka ho ujong. Uroe kiamat hana nyang bantu laén lakoe teutuho tan. Aneuk pih beu na peureumeun tanyoe nyan. Di mata uroe sijeungkai ateueh ulée, ya Allah. Singoh tahôi-hôi, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Habibi, kamoe umat Droen, ya Allah, lôn umat Droen." Keu malaikat inoe hak umat Droen. Lam donya mulod meuteusuk keu rumoh. Adoh ka eu dipi. Lah hôi, nyang galak-galak kah donya teuh. Nyang sinetron teuh galak hôi jih, hôi jih. Tanyoe-tanyoe nyang agam-agam, teuh mulod nonton bola, nonton Ronaldo, singoh hôi sidoh. "Man ahabba syai'an faktsara zikruh," peue nyang tagalak nyan leubeh le taseubut. Maka jih mak, meunyoe na ubu keu teukeudi na peugét peurayeuk uroe lahé Nabi, meunyoe na geukisah kisah-kisah teuntang Nabi, bék mak woe. Pakon? Sabab malaikat teungoh geutreun dari langét, hana taeu. Geucatat geu wajah-wajah tanyoe. Seuleusai acara geupeuék jôh malam. Geulapor jôh bak Nabi, "Ya Muhammad, nyoe umat gata nyang seunang keu gata. Nyoe umat gata nyang rindu keu gata." Taroh tanyoe. Jôk seunteuk nyoe nyang woe-woe Muhammad. Kok gli. Bék ilée gak lapor bak Nabi, meutanyoe meutem doa lapor tanyoe bak Allah, ya Rabbi. Na ureuëng geumeudoa malam, nama tanyoe geupeuék lam doa nyan. Ya Allah, neupeuphon desya teutangga lôn, ya Allah. Teubi-teubi kheun keu lôn, ya Allah. Nyoe kok ya, sabab nan tanyoe ka peuék. Geupeuroh nan tanyoe lam doa gobnyan. Pakon geupeuroh? Karena tanyoe brok that ka geujeuet roh lam doa. Geujeuet dak jeuet pék roh nan tanyoe. Pék teupeugah nyoe lam doa ben mé nan lôn. Geukheun lé teungoh jeuet bèk kumè, tapi akai ka beugöt. Nyoe akai pih kah lagèe nyan, boh iték gadôh beudôh lôn jak. Bak eumplam siyok lam lumpoh lôn ka peugah lôn pajoh. Nyang jih meunyoe na bak eumplam ateueh ceue, nyan peugah bak lam lumpoh tanyoe, boh lam lumpoh gob. Itanyoe ka boh tanyoe tapeugah miwa. Nyoe boh eumplam lam lumpoh lôn. Man eumplam hana peue dapot laju kahèk tasampoe broh. Ah, meunan laju meunan. Ya, beugöt-göt laju meunan silagèe iték, itanyoe peudara iték, blah dia peudara iték. Man boh iték jak payang hana teupak itôh, nyoe iték lati dah teupak ju lam utôh bu itôh. Ah, nyan mah. Tapi meunyoe iték payang banyak makan itôh-itôh ju jih. Enteuk lam naleueng nyoe dua boh, lam naleueng jih, blah noe pih na boh iték, blah deh pih na boh iték. Nyan bèk pike-pike meujeuet-jeuet ju, teuntèe uroe raya ka taduek-duek hai ho, na ilôn ka na beurah iték 16 boh, na ilôn pih na 15 boh. Nyang keu boh iték nyang uroe pih nyoe na. Kiban lé nyoe, ho lé nyoe, hana peue meunoe ju. Meunyoe lam blah nan na daron, blah noe dalong. Ya, boh rot nan na daron, boh rot noe dalong. Jadi bèk pike-pike. Ha, nyoe kon tanyoe ka iték ka silak ya grong. Bèk, nyang keujeuet takot imè nama tanyoe lam doa nyan yo teuh. Jak ngadu tanyoe bak Allah. Apalagi malaikat gak ngadu tanyoe ngon Nabi, buk brat yo dalam. Nyoe mak-mak nyang hana teubiet-teubiet gampông, Pak. Teuh peurayeuk uroe lahé droe. Uroe lahé droe Muhammad hana ipeureumeun. Meuniek na dah Muhammad. Awak laén iteubiet jih droe. Tapi nyang keunyoe Muhammad. Maka jih mudah-mudahan mak, ke depan, nyoe breueh ka tapajoh dari Nur Muhammad, nyoe roh nyang na lam badan bapak nama Muhammad. Nyoe ka na dua, na badan, na roh. Bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Maka jih keu Nabi beubeutôi-beutôi cinta keu Nabi. Neu Nabi mak dan lahé. Iblih makhluk Allah nyang na klik beungoh lahé Nabi tok Iblih. Laén lat batat kaya batée mandum seunang. Nyang klik tok Iblih saboh. Nyang keujeuet meunyoe uroe Maulud, watée tapeugah Maulud weueh geuh, hana payah tanyong soe gobnyan. Asai ka meusoe ka jeuet. Iblih di mo Iblih peuet boh teumpat imo Iblih. Nyang peurtama di mo Iblih bak watée lahé Nabi, nyoe ubé raya imo. Nyang keudua watée geupeutreun surah Al-Fatihah, nyan imo Iblih. Nyang keulhée watée geulaknat dih, imo Iblih. Nyang keupeuet bak watée geuuse dih, di mo Iblih. Peuet pat di mo Iblih. Watée lahé Nabi, watée geupeutreun surah Al-Fatihah, watée geuuse, dan watée geulaknat dih, iklik Iblih. Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. Ka'bah, nyan batée Ka'bah nyan dimusu. Abdul Muthalib lam Ka'bah ka na bila Ka'bah. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قد جاءكم من الله نورا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. Imusu Ka'bah. Alèh patong lam Ka'bah. Beungoh lahé Nabi reubah ayue mandum, brang brung, brang brung, brang brung reubah. Aneuk lahé Nabi. Keajaiban luar biasa kejadian. Alam seunang Nabi lahé. Alèh nyan apui iseumah lé Yahudi, meuribèe thon iseumah hantom maté. Beungoh lahé Nabi maté keudroe ayue. Maté ayue pada meunyoe keudroe. Ka'bah. Sigohlom lahé Nabi beudôh teuntra Abrahah, ipasang gajah-gajah teuntra tu. Abrahah nyan komandan. Nan Abrahah, komandan nan. Tapi neu keujadian geubi lé Allah. Keu luar biasa keujadian bak prang Ka'bah, pat keujadian luar biasa. Nyang peurtama, ipeutamong teuntra Abrahah deungon gajah-gajah raya, ijak nak bloh Ka'bah. Sigohlom inak hanco Ka'bah, icok unta Abdul Muthalib. Dudoe ijak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib, nyoe, kamoe nak panco Ka'bah. Nya, kheun Abdul Muthalib, unta lôn ho Ka'bah. Iron keu unta teungoh neukheun Ka'bah ban neupeulihara. Unta ada lôn, Ka'bah ada Allah. Nyoe hana yo keu Allah panco nyoe. Ibeudôh Abrahah, itamong ju jak panco Ka'bah. Gohlom trok bak Ka'bah, Allah peurintah cicém. Na kan dalam surah Al-Anfal? Hah? Thairan ababil. Ipo cicém nyan ma ayah itamong lam nuraka. Itarek batée, bak babah, bak aki, ipeupo. Tai ipeupo, keumono ju tiek-tiek ju. Inan kiban keujadian geubi lé Allah, geuhormati rahé Rasulullah. Cicém ubit. Batée bak babah, batée neuraka. Watée watèe tiek ateueh teuntra Abrahah, keunong batèe kontan maté. Teuntra maté, gajah-gajah ju maté, keunong batèe. Tapi peue jeuet babah han tutong? Nyan cit cuba bayangkan, peue jeuet babah ticém han tutong, sedangkan batèe bak babah hai. Peue jeuet teuntra nyoe tutong, peue jeuet teuntra tutong, gajah tutong, peue jeuet babah hana tutong? Nyan keuajaiban geubri lé Allah. Ipupo batèe lé cicém-cicém ababil nyan, ipupo batèe mandum ancô. Abrahah hana keunong batèe. Abrahah maté ngon radiasi batèe. Pakon han geupeukeunong, meunyoe keunong batèe, kontan maté, hana teumé rasa sakét. Jadi geupeukeunong, geupeumaté Abrahah deungon geusiksa. Karena keunong radiasi su'um-su'um batèe neuraka teupluek, teupluek badan, teupluek muka, soe-soe luruh geusiksa lé Allah. Abrahah, komandan jih geusiksa, nyang laén keunong batèe mandum. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi, Ka'bah dimusu, alèh nyan patong lam Ka'bah bicah, alèh nyan apui nanggroe nyang ka jiseumah lé Yahudi hantom peunah maté, maté geurôi. Alèh nyan Halimatus Sa'diyah geupeususu Nabi tumboh salah satu payudara beliau. Alèh nyan Iblih han leupah ié u langèt. Karena Iblih sigohlom lahé Nabi jak lom-lom rahasia malaikat, beungoh lahé Nabi han leupah lé. Iblih beuraya. Nyang keujeuet, meunyoe tanyoe hana galak, hana rindu keu Nabi, berarti teukeut-teukeut jitamong dalam golongan Iblih. Naudzubillah. Ya, maka mudah-mudahan kecintaan tanyoe kepada Nabi beubeutôi-beutôi cinta. Cuma meunyoe cinta beuna tiga. Pertama, meunyoe cinta sebutkan. Kedua, meunyoe cinta contohkan. Ketiga, meunyoe cinta jaga awak lisan. Nyoe woe dari sinoe perbanyak salawat. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12. Kapan-kapan tasambong lom nyoe na umu Tuhan keubah. Nyang lôn sampaikan kadang na nyang salah silap teupeh até, neupeumeu'ah beurayeuk that meu'ah, bukan untuk apa-apa, mungkin keterbatasan ileumèe ulôn tuan, ka neupeumeu'ah mandum. Alhamdulillah, neubeuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe. Neupeuamphon desya bandum gurée kamoe. Neupeuamphon desya bandum guru sikula kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, nyang upat kamoe, nyang buka aéb kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuteutap akidah kamoe di ateueh golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bék neupeupaleng akidah kamoe di ateueh golongan bid'ah nyang dhalalah. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bék na teuiré sifeuet teukabô, deungki, ujub deungon ria. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Ya Allah, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut ileumèe Droeneuh, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا يا ربي مولانا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ادفع عنا وارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والزنا والطاعون والظلم والسحر والفتنة والعجب والطمع والرياء والتكبر والحسد والربا والجنايات والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا ومكاننا وأهلنا وأهل بيتنا ومن قريتنا ومن بلداتنا آتشيه خاصة ومن بلد فلسطين خاصة ومن جميع بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير، ببركة نبي محمد صلى الله عليه وسلم، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نهار المولود. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار ولا تجعلنا من حطب النار. Leubeh kureueng talakée meu'ah, ka seulamat tajak talakée bak Allah, seulamat bak tawoe. Mudah-mudahan beumeusaho lom dalam syurga-Nya Allah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.